Talo fatu telefono Radio Samoa le nei fo i tae au, alo mai o talo le nei fo i aso lulu. O le taawale nga oi le ana la vea ma manu nu ai whana witi e to a lima i matamata. O le whaalavalawele nei le pō le aso nga fua na mau atu ai le ni Zantira i lungo le awale Morrinsville Walton lata lata i le se fulu lua i le pō. O taatia mai ta whaala a o le whanau to a lima se fulu tausanga i le se fulu tolu tausanga le mātutua ua i whafo uma ma le taawale. Na whaatope umatu whanau nei whale mai Waikato to a whana ave le ambulance ai to a tasi na momoli il helikopa. A oso esu e leo ana nafi, na mawai o lea taawale whaapea na ngao i atu mai Hamiltone. E le o tele se tala mai le ofisa le taimi nei pau o le ai fōlinga mai o le sawa tele o le taawale, le isi mafuanga. Tu whaatasia telefolo i APL whanau to a whae se tūlanga tinga ina. A o le isi to a tasi o lo fuafua le au ina mai le whale mai o tamaiti au kilani le Starship. A o sa waila tala o te awale ngaoi, mai le ofisa o leo e feso o tai fo i lea ma le ngaoi na ripotia mai matamata i le afiafi lava lea na lavia ai. Lata i le afe lima se lau tangata au kilani whaanofo e sea i le whale. A o iai le whaamanatu ina o le kerisimasi o le nei tausanga. A o fia le to a tele maanga i mo tā whaonga. O le olo o feso o tai malango le soifua maloloina le afe wha se lau wivas fuluma le lima o tangata au kilani whaanofo e sea i o lātou ainga. O lo o hau fia i totono o lea fwai numera le wha se lau se fuluma le valua i lātou wa maua le vairusi au kilani. Ua fautua inai fo i maso o se tasi na whaia si ake o COVID le taimi o kerisimasi. E ono sa i pea i le nofuanga lo ia i le taimi nei se i longa e fo i mai le siaki e negative le wha ai unga. A atoa ma le wha atali se ia malosi ato atoa. O tangata uma fo i mai siaki wa wha amaonia, ai e ese le nofuanga o iai ona o tā whaonga. O le alavo le awha afso o tā ilmtanga luenga ma wha atala noa le mea te tawa na whai. Wa sawe fo i mal wha manatu i tangata o loanga i mo tā whaonga e tau si pea le vā ma le isi tangata. Ai mai se lava pe a iai nofuanga tumutumu. O i lantou fo i wanga vaa mo le tui o le booster, o lo matua i fautua ina malosi a nga i mo le tui lo na tolu. Ona o le tali pupuni malosi lea e tali atu ai le Omicron. I le COVID lava, o le toe tasi le minute i le sefulu lua i le poa tae au, o le amoli lanu moli ai au kilani ma isi vaenga o le atunu o lo lanu mumu i le taimi nei, ma o le atutusa umailua ni usila, vangana ai Northland o le a lanu mumu pia. O le soe feilo i le tina i mu ma tangata whānoth, e tala noa le mu wa atoa le sefulu tasi aso o ola pia. O le mule nei la talata i kai mau o lo whaawau peona solo, ma o lo mata i tu e le ofisa. O le aso se fulu valo le masina le neina amata sa sawa ni ai mawha ngai nai le lua se lau tolu se fulu eka. O le tala noanga i le soe le ngata o le awha i loa le tūlanga o yei le mu o le saunga le mua tangata. Ai mai se leanga i luma e tele se ngā luenga e tatau na whaia wha ato a mauti noa ua saunga le mu le anu fuanga. Mai fiti e le i ato se masina talo na toe tatala tua o yo fiti lallangi. A o lewa toe tapena mo leisi outbreak tele o le wha mai. Lua vai aso tal, wai ripoti ai cases o COVID, lalo mai o le toa se fulu. Sa wa ila vai aso nei, ua wha amaunia mai le soifua maloloina, lua se lauma le valu cases i le community. E au fia ile lua se fulu ripoti ai le aso le kirisimasi. Se lauma le iwa i le aso le Boxing Day, ma le fitus fulu ma le iwa le amatanga o le vai aso nei. O le aso mua te se ma le ana toa e tatalai fai toto o fiti manga i atu le faita wafe o turisi. E le ngata mai New Zealand nei, o Ausitalia wha apea Amerika. Mai nei tangata whe malangai, e le o mauti noa peto o fia risi o sa wai le lisi o positive cases. Pau o le ai reporti le Herald, ua iei whalital malo o wha ilua ua iei tangata tāwha whao o fo i mai siaki o wha amauni el COVID. E ui wha asalaunga le soifua malo loina ua iei pase se taunu watu mau el wha mai. E le o mawhaiona wha mauti noa mai, pe iei nisi wo atu ma le Omicron. O samples mo positive cases of fiti, o le a awinatu le Ausitalia mo le soesoeina genomic sequencing po o soenga nei e loa ai le sootanga o tangata o loo awea ia le whaamai. Whai watu i tala mai Amerika, ua tuu mai i lalo aso e whaanofo e se ai tangata Amerika wa mawel COVID, mai le se fulu i le 5 aso. Mai le Centers for Disease Control and Prevention, le CDC, o se whaiunga o whaiai a o whaatetele le pepesi o le Omicron a toai ma whaamaoninga, o aso a matalava lea e tele na pepesi atu ai i si tangata le vairusi mai positive cases. Mai le whaatono le CDC wa tautino le ato a tele tangata Amerika e mawe le Omicron. Ma e ui o le to a tele e le ti ngai nai, peitai, e le o suia le mawe le to a tele iaunga le whaamai.
O le 5 aso whaanofo e sea ua suia nei i ai, o le ama whaiona to e fo i ngā luenga masani le umai o le 5 aso ma e tatau. O na whaia le mask po le ufi fofonga mo le isi 5 aso muli muli mai. E se mai positive cases, o leo fo i wa sui tu la fono mo close contacts po i la tu nei e wāwala lata so o tanga ma positive cases. Le ua le to e mo mi ai le nofo wa ai o tangata ua umatu i o le booster, pau o lea, fa o ngā le mask mo le se fulu aso. O se swinga wa toi wha fo i ai close contacts wa umatu i lua e wha anofo i sea. O tala nao le nei tae au, manuia le nei aso.